Cennet denince aklınıza muhteşem manzaralar ve zengin bir tarih geliyorsa doğru yerdesiniz. Galata Kulesi'nden merhaba. Bu meşhur 14. yüzyıl kulesi Cenevizliler tarafından inşa edilmiş ve Boğaz'ın nefes kesen manzaralarını sunuyor. Buradan gün batımını izlemeyi hayal edin. İstanbul silüeti, Topkapı Sarayı ve Ayasofya altın ışıklarla parlıyor. 360 derecelik panoramik manzarayla Haliç'in mavi sularını, Kız Kulesi'ni ve tarihi Yarımada'yı yakından görebilirsiniz. Galata Kulesi sadece bir seyir noktası değil, aynı zamanda İstanbul'un zengin tarihinin ve canlı kültürünün de bir simgesi. İstanbul'a bu kısa bakışı beğendiyseniz, daha fazla macera için beğenip abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.